Құрметті түлектер, ата-аналар, достар, университет адам өмірінде үлкен орын алатын тәлім мен тәрбие ошағы. Жылдағыдай университетіміздің қабырғасынан өздеріңіздей жас мамандар түлеп ұшады. Биылғы жыл сіздерге де, университетімізге де ерекше жыл болып отыр. Әлемдегі жағдайға байланысты, адам өміріне, күнделікті тұрмысына байланысты көптеген өзгерістер орын алып жатыр. Бұдан өзгерістер алдымызға бұрынғыдан басқа қиындықтар тудырып, басқа мақсаттар қоюға итермелейді. Бұндай уақыт дамуға жол ашатын өзгерістер уақыты. Сүлейман Демирел атындағы университеттің 20 жылдан аса уақыт бойы алға тарып отырған негізгі құндылықтар адал білім, заман талабына сай маман дайындау және жаңашылдықты қолдау. Осы қағидаттарды алға тарта отырып, сіздерге болашақ өмірде өз салаңыздың шебер маманы, адал көшбасшысы болуға тілектеспін. Dear SDU graduates and proud parents, I'm honored to be with you today for your commencement from one of the finest universities in Kazakhstan, the Süleyman Demirel University. This happens in a special time, a unique time that you will be remembering years and years on, and primarily because this is the first ever online commencement ceremony at SDU. For the last 4 years, you have been contributing your time and energy to learn about the best practices in your professional field. Now it's time for you to use that knowledge and skills for the benefit of our society. Our university has been home for successful graduates and leaders for 22 years. Being a professional means not only having a range of knowledge in your field, but also qualities and values that make successful people who they are. I believe all of you have these values and qualities: the integrity, the meritocracy, and doing good to people around. First, there will be lots of moments in life when you might question your abilities, and some knowledge you've learned here might be outdated years later. Some of them might be questionable decades later. But what matters through the years of life and centuries is integrity. During university years, you had a lot of opportunities to practice this quality. For example, by choosing to take a retake instead of cheating, right? Or by choosing to be honest with yourself and with friends instead of ignoring and lying to them. I'm sure at SDU you successfully passed those exams, and now is time to you to go and live a life of dignity and integrity. The second thing you've learned to value at our university is meritocracy. It means a lot for us when students get what they deserve instead of what they wish or want. It works the same way in real life. As American inventor Thomas Edison once said, genius is 1% inspiration and 99% perspiration, which means success is a 1% talent and 99% hard work. You later take your merits if you work hard and follow your heart. Third value is doing good to people around you. You spend undergraduate years to learn, but also to meet new people at the university. You meet people, you share your time and their problems and your problems. And those grow into lifelong friendships. Those people you saw each day and shared that journey of learning will stay in your circle of trust for many years, so do good for them. After graduation, try to share this do good mood everywhere you work, with everyone you work and live and encounter in your life, because that makes you a special person. Don't be afraid to serve a community you live.
because the world has never been a better place to show your care and love. Finally, I want to tell you a story from my life. I want you to be a bold dreamer. So dream big and get whatever you need to be a better version of yourself. So this story I want to share with you is a story about my big dream of studying at the university, in the best university in the world, Harvard University. I went to the Bilim Innovation High School in Kostanay, which was one of the best schools in the city. I got several awards at the Republican Olympiads and even a bronze medal at the International Biology Olympiad while I was at high school. However, all these achievements helped me only to get into the medical university in Almaty. My dream still was too far away from me. It was the year of 2000. In my 5th year of medical school, I had the chance to visit some friends in the Boston city in US. This was the closest I ever gotten to my dream at the time, and when I finally saw the university, I promised myself that if I ever do a doctoral degree, I will come here. And in 2015, I finally got into the university of my dream. I was so happy, but it took me more than 15 years to get admitted and 4 more years to graduate from it. I think this story teaches us that big dreams actually come true, but it takes time, hard work, patience, and perseverance. On this note, let me congratulate the class of 2020. The time you are graduating is vibrant and changing, but it's interesting and full of opportunities. When you have doubts, call back to the knowledge and values you have learned at SDU. It will empower you. Enjoy the moment, stay healthy and safe. Thank you all very much. Good luck. Атанбеков Айбек, Керимбаева Айсулу, Жумикешев Аман, Тастимбеков Ануар, Серик Азамат, Руставлетов Бабур, Канабай Багдаулет, Верликожа Бауржан, Нурманбетов Диас, Ширзат Хабибурахман, Каиб Канат, Айтимов Коныш, Урманов Марат, Женисханов Максат, Давулов Санжар, Дадаханов Щер, Бертайлак Шерхан, Алдаберген Аймылдыр, Айтуна Зипа, Баядилова Гульнас, Хашимова Динара, Асанбаева Гульжаухар, Тимирханова Инабат, Камзабек Тахауи, Османова Фируза, Амиршоев Шифо, Амиров Асет, Зейнадулова Мируэрт, Ахмадиева Баян, Туганбаева Нурсулу, Айтбек Максат, Куздеубек Айжан, Нуркурс Балзия,
Каукбаева Джамиля, Сулейменова Амина, Рясыль Акшолпан, Ерназар Айжан, Сабыржан Алтынай, Кудайберген Айнур, Асет Алима, Батырбекова Айдана, Есенбол кызы Акерке, Есеркепова Ардак, Бектурсынова Акбота, Болшабек Макпал, Баятова Шугала, Серкегенова Дина, Абделязым Асель, Сарсенгалиева Ботакос, Авязбай Бахзада, Охотбаева Камила, Ибраимова Сара, Наниева София, Медетова Ажар, Ни Виктория, Сабыр Дженерке, Хасымбек Жаудыр, Конелькосова Жадра, Сатпаев Сындар, Зайтунов Шунгыс, Исаак Айгерим, Ибрагимов Алтынбек, Турызбек Айман, Алишер Алтыншаш, Базаркул Торғын, Темирбаева Акерке, Талабай Арайлым, Радбекова Аймен, Алдаберген Алмаз, Жолдаякова Айман, Мубарак Назерке, Арипова Мадина, Даниял Асем, Ельмурат Аяулым, Ибраимова Гульсима, Абдукаримова Лашын, Ясалы Данагуль, Бекмукамед Арай, Байгабылова Гульнур, Байбуринова Мөлдір, Рахметова Толғанай, Адилбек Жайна, Зеня Габылов Адилет, Зкрияева Жулдыз, Жаныкол Улданай, Жумабеков Самат, Лесбекова Улмекен, Адай Рызбеке, Бейсибаева Жаудыр, Жеткергенова Жансая, Утеуова Асемгуль, Амантай Айдана. Здравствуйте, менеджерский состав СДУ, спасибо вам, что мне предложено в очередной раз сделать graduation speech. Профессорский состав, мы очень вам благодарны. От тех людей, которых я знаю лично, и сокурсников, и которые заканчивали когда-то университет, я выражаю всем вам благодарность. Мы действительно закончили крутой вуз. Перейду к студентам, без 5 минут выпускникам. Вы вот получите сейчас диплом
шагаете, как говорится, в новый этап жизни, в взрослую жизнь. Понятно, многие из вас уже работали, и мы, в принципе, многие студенты СДУ, когда когда учились на 3-м курсе, уже, в принципе, подрабатывали, работали, кто уже как бы намечал дальнейшее развитие своей жизни. И я думаю, что вы тоже в этом направлении хорошо двигаетесь, но сейчас время непростое, и оно диктует нам постоянно быть готовыми к изменениям. То есть вы сегодня диплом получили, специальность получили, но надо понимать, что надо постоянно развиваться. Динамика изменений просто колоссальная. Вы видите, вот как пандемия накрыла весь мир, и что хочется сказать? Самое главное – это доброта, это чувство справедливости и распространять справедливость. Ну и самое главное, конечно, быть таким стремящимся к развитию, к саморазвитию. Бауржанова Эльза, Жасулан Жанымгүл, Исатай Арайлам, Мурадалиева Мируэрт, Жанболат Аялым, Жанкабыл Феруза, Әсет Алтынай, Курманжан Назирке, Турышева Айдана, Төлбасы Арман, Исмагул Айсара, Бекбасынова Айсулу, Буранов Рустам, Дюсюпова Алина, Турханбеков Шингисхан, Пахаджан Казы Зарина, Нурдаулетова Маржан, Шангариева Айдана, Амангельдиева Алина, Сауранбай Зарина, Зайнолдин Алмаз, Ахметова Назым, Нугманов Айдар, Абдусаитова Асина, Батырбекова Динара, Телепергенова Инкар, Бекжан Нурмухамед, Бакирова Алтынай, Хаталиева Назира, Сабитова Саяжан, Мейрамбек Асол, Жанабай Мянсия, Сайлаува Баян, Абаева Арайлам, Абдижаппарова Гаухар, Баймауданова Талшын, Есенкулова Асель, Жакупова Асылжан, Мукаш Арман, Нурахметова Шинар, Кайрым Магомбетова Тамирис, Ерес Наргиза, Кищенова Мельдер, Махашева Айжамал, Мухамеджан Айханым, Телеген Күгіршін, Уалбеков Алпамыс, Маратолы Темирлан, Өтеміз Аякөз, Байгабылова Нурай, Есенгельдина Алтынай, Жуман Гүлниса, Шигуанова Гүлнур, Кунсакова Мируэрт,
Батулаева Хуршида, Галамжан Аружан, Калиева Индира, Нуралы Аружан, Исеркепова Сара, Кожахмет Аружан, Абильдина Анар, Алимханова Назирке, Калабай Дана, Сюрмен Мерием, Мухтарова Арайлам, Рамазанова Алида, Хилеусизова Жамиля, Мазакова Ельдана, Жемадилова Зульфия, Гилаш Томирис, Абад Диана, Рустемова Мухайо, Молдакулова Алтунай, Потепергенова Рауза, Адиева Салтанат, Умарова Айгерим, Курбатова Любовь, Раймкова Арайлам, Аязбай Торгон, Елешева Акбота, Мухтар Каза Айгерим, Кенжитай Улбасан, Тольбаева Акбота, Турсынбаева Мерей, Бейсеева Камила, Батышева Гульзира, Исенгалиева Гулем, Ахтамбай Нурджамал, Манбаева Жансая, Исмайлова Кумусой, Тургазы Арайлам, Зинеова Жибек, Шомак Мөлдір, Айтказина Тоғжан, Мұсылманбекова Назерке, Дафталиева Аружан, Асканова Нураем, Булдашева Жения, Айдаркызы Акжан, Уланова Айганым, Азимханова Жаркон. Дорогие выпускники, вот и настал этот долгожданный день, день нашего выпускного. Конечно же, многие из нас ждали, что он пройдет немного в другом формате, но я думаю, наш выпускной точно останется в истории. И я честно, всей душой рада, что эти 4 года у нас прошли в режиме офлайн. Бесконечные сонные ночи перед экзаменами, веселые и не такие, как у всех студенческие мероприятия, чаепития с нашими профессорами и кураторами, а также наши посиделки в кантине и многое-многое другое навсегда оставить теплый отголосок воспоминаний в наших сердцах. За годы учебы в нашем дружном университете нас научили самому важному – стремиться не просто учиться, зубрить все, а именно самодисциплине и умению использовать свои знания на деле, чему я искренне благодарна. Так, например, СДУ дал мне такую возможность,
какой не может похвастаться ни один университет в Казахстане. Отлично совмещать учебу и работу. Благодаря программе «Бета-карьера» я уже на 3-м курсе смогла попробовать себя в качестве юриста и проработала в арбитраже. Уверена, что многие наши выпускники также смогли познать свои профессии на практике и уже работают и добиваются успеха на своем карьерном пути. Знаете, я всегда поражалась, насколько с душой, с пониманием и ярым желанием научить нас профессиональным качествам к нам относились наши дорогие профессора. Ведь действительно у каждого из студентов есть свой любимый преподаватель, которого он будет помнить всегда. Буквально на днях я встретила профессора нашего университета, который с искренней радостью дал нам совет. Цитирую: «Каждый из нас способен на многое, и каждого из нас ждет будущее, полное многих интересных возможностей. Главное, не бойтесь ничего, путешествуйте, рискуйте, развивайтесь, просто живите и получайте удовольствие от всех мгновений, и я полностью его поддерживаю». Конечно же, как не сказать про моих любимых друзей. Больше всего я буду вспоминать наши вечерние посиделки с одногруппниками, как мы собирались у одного из друзей дома и почти всегда готовились к экзаменам. Как же я буду скучать по нашей прекрасной студенческой жизни. И особенно я благодарна своей маме, своим близким и родным, которые всегда меня поддерживали и были рядом. И, несомненно, наши заслуги – это и заслуги наших родителей. Напоследок, дорогие выпускники, от чистого сердца поздравляю вас. Мы молодцы. Я горжусь каждым из нас и хочу сказать: вот закончились наши экзамены в университете, и начался один большой, интересный, полный ярких моментов экзамен длиною в жизнь. И я желаю пройти его на все 100% и больше. Касымов Сундетхан, Саулен Анель, Жумагалиев Жандос, Оналтаева Жанель, Мамыров Нуртилек, Алпасбай Роза, Өтеген Улпан, Рызгельдин Алишер, Набиола Жансая, Сейтмахамбет Аружан, Дюсебай Дархан, Абельбаева Эльвира, Мусабек Арнат, Дюсюпова Диана, Йолдыз Амир, Темирбек Астанхан, Жалбаева Ширин, Бостан Бинур, Куантхан Арайлам, Жолдыбаева Маржан, Лапова Анита, Мунжасарова Айдана, Нуров Куаныш, Ездаулетов Даулетхан, Ак Махмуд Эсад, Ака Кундуз Мурат, Анагильдиев Ислам, Батыралиева Фарида, Керимжан Үркен, Манарбек Нурсултан, Раджабов Азизулла, Самиев Дилавар, Сербасинов Алишер, Ерсаин Алина, Канабекова Айдана, Ракмбаев Казбек, Рахимова Диана,
Самандар Зода Зайнура. Талғатұлы Файзолла. Тілебалдина Жансая. Токмырза Аслан. Турғанбаев Әлішер. Уразмухамбетов Мустафа. Абдирәлі Наргиз. Мукаттай Даяна. Абуаева Ажар. Ануфриева Диана. Аппакова Диана. Бектурган Абзал. Бралина Дарья. Далайхан Аманхан. Денислямова Аружан. Есет Бақыт. Жексенбаева Назирке. Жумабай Бейбарыс. Емберді Сандуаш. Молдагожина Рамина. Мухан Султан. Байдельдахан Сара. Жубандыков Конышбек. Маликов Толеберген. Тлеубердина Аида. Хадалбек Бахыджан. Назаров Алан Назар. Ашимова Мадина. Гайнулаев Куандык. Гайнулинова Бахытгуль. Жаркен Санжар. Кожатов Шыңғыз. Кадырханов Курмет. Уйсенко Сымбат. Махамбетова Айгерим. Разгали Асет. Айтбек Нурмаханбетбек. Алиев Ахмед. Бакытбеков Раскельда. Переханов Сакен. Бериков Актория. Дюсимбаева Адия. Какимжанов Арсен. Сахибай Канат. Султанов Бек Султан. Татаров Мажид. Ракиш Калжан. Ануар Алдияр. Аубекерова Азиза. Ахмед Жаксолок. Бекболов Даулет. Жабаев Шыңғыз. Есентаева Амина. Адельханов Жаула. Жанбарбаев Нурмухамед. Куанышбаева Амина. Курбан Кожа Нурболат. Кудиярова Аружан. Мажитов Дильяр. Мусаев Дастан. Тюленов Бахжан. Эмиров Санжар. Құрметті студенттер, сіздерді бүгінгі үлкен өмірге қадам басқан қуанышты сәттеріңізбен шын жүректен құттықтаймын.
Бүгін біз 4 жыл білім алған университет қабырғасымен қоштасып, алған білімдеріміз бен тәжірибелеріміздің нәтижесін көретін, үлкен жауапкершілікті қажет ететін өмірге қанат қаққалы тұрмыз. Студенттік жылдары біз тек қана білім алып қоймай, адал дос, адами қарым-қатынас, тағылымды тәрбие, өмірлік азық алдық. Осы сәтті пайдаланып, бізге білім берген барлық ұстаздар қауымына, университет ұжымына, өзімнің және студенттердің атынан үлкен алғысымды айтқым келеді. Шәкіртсіз ұстаз тұл деп дана халқымыз айтқандай, болашақта да Қазақстанымызды көркейтетін, білімді де парасатты шәкірттеріңіз көп бола берсін. Ал түлектерге айтарым, өмір бұраланды соқпақтардан, даңғыл жолдардан тұратын күрделі әлем. Өмір болған соң, ыстығы мен суығы, ақ пен қарасы, жақсылығы мен жамандығы кезектесіп тұратыны бәрімізге белгілі. Сол сәтте алға қойған айқын мақсат пен табанды еңбек бізді алға жетелейтіні сөзсіз. Сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалан деп Абай атамыз айтқандай, өз істеріміздің маманы болып, тек биік шыңдардан көрініп, отанымызға пайдамызды тигізе берейік. Мамыт Алтынай. Асылхан Әдемі. Ибрагимова Гайша. Хаталиева Фируза. Курманалиева Ажар. Дмитриева Карина. Хамид Олгбек. Булган Жалгас. Аманова Махаббат. Кулназар Дана. Кунызбеков Эдельбек. Базаров Умар. Жалмысова Акжан. Исраилов Шамиль. Сейджапар Айдан. Абжанова Айдана. Белеспек Амир. Телеутаев Абылайхан. Нусенова Жанол. Истурлаева Айзада. Пашаев Паша. Көздеубай Акарас. Жанат Жалгас. Теогалиева Алтынай. Төребай Алмаз. Абатова Айкерим. Кожахметов Шыңғыз. Мухамеджан Жанур. Садубаев Алмат. Рахимова Назерке. Нурмахамбет Айгерим. Абдукаримов Ярасыл. Бекет Тоғжан. Хаметова Яна. Жансиитова Камила. Жаролхасын Айгерим. Илтибай Айгерим. Сакенова Арна. Гейдарова Луиза. Абылова Диана. Дарынова Назерке. Ануарбек Айтолқын. Ерлан Шырын. Султанбек Малика. Илиева Гульзара. Истурлаева Гульдана. Нуркамитова Айдана. Тусупова Галхар. Этель Бейбарыс. Артыкбек Ильяс. Мамаш Аида. Нурбай Даулет. Агирова Альбина. Садыков Адлет.
Муратова Ойла. Манакбаев Махамбет. Сахандык Мунира. Раскелді Нурхиса. Зайтмахан Алтынбек. Яркенбек Аружан. Исаева Жибек. Абдулкадир Эльми. Бокеев Ином. Сәнім Жанна. Жиенбаева Рызгуль. Жетибаева Дана. Максетова Акерке. Байтиева Асель. Нурмухамедова Акмарал. Доскалиева Акерке. Шахаман Айдана. Ермекбаева Перизат. Тастемир Нурила. Абдулкасымов Ильзат. Нурдинова Ильнара. Кандибулатова Сабина. Султанова Жанель. Уналбаева Дарига. Жахан Данияр. Асанова Балнура. Шаймердин кызы Шырын. Абдурасиль Динара. Асан кызы Ақжан. Пирәле Бегарыс. Аққали кызы Орын. Ибрахим Мухаммед. Кудратов Хусейнджон. Саидов Хумайни. Saygıdeğer öğretim üyeleri ve görevlileri, sevgili arkadaşlarım ve değerli izleyenler. 4 yıl önce çıktığımız yolu bugün burada sonlandırıyoruz. Üniversitemizin kapısından girdiğimiz ilk günü, yaşadığımız o heyecanı eminim ki siz de daha dün gibi hatırlıyorsunuzdur. İşte ta o zamanlardan bugünkü mühim günü çok farklı hayal etmiştik. 2020'nin getirmiş olduğu zorluklardan dolayı çok farklı fakat unutulmayacak bir mezuniyetle üniversitemize veda ediyoruz. Kazakistan'ın en ihtişamlı kampüslerinden birine sahip olan üniversitemizin kampüsünde sevinçten üzüntüye, heyecandan hayal kırıklığına, yüzlerce duyguya burada hep birlikte yaşadık. Yeri geldi final haftası uykusuz kaldık. Yeri geldi bitmek bilmeyen ödevlerden, projelerden yakındık. Kimi zaman hangi kantinde ders arası bekleyeceğimizi şaşırdık. Kimi zaman ise kırmızı kantinin doluluğundan yakındık. Bizler bugün burayı yalnızca psikoloji, felsefe, pedagoji, eğitime giriş gibi muazzam dersleri öğrenerek değil, kendimizi farklı yönlerden geliştirmiş birer birey olarak terk ediyoruz. Çeşitli öğrenci kulüpleriyle, cana yakın hocalarıyla, öğrenci değişim programlarıyla ve aldığımız teoriyi pratiğe aktarabileceğimiz stajlarıyla Süleyman Demirel Üniversitesi 4 yıl önce yaptığımızın iyi bir seçim olduğunu kanıtlar durumda. Bugün sevinçle karışık, hüzünlü bir bitişin yanında yepyeni bir başlangıç yapıyoruz aslında. Yeni, heyecan dolu hayatımıza bir adım atıyoruz.
Bizler edindiğimiz bilgileri başkalarının hayatlarına dokunmak ve insanlık için bir fark yaratmak amacıyla kullanacağız. Her ne kadar 2020 mezunları olarak sıra dışı bir mezuniyete imza atsak da, türlü zorluklardan geçmiş olsak da bu 4 yılı bizler başarıyla tamamladık sevgili arkadaşlarım. Beraber okumuş olduğum mezun arkadaşlarıma başarılar diler, bizlere emeği geçen sevgili hocalarımıza ve pek değerli ailelerimize saygılarımı sunar ve teşekkürlerimi arz ederim. Teşekkürler. Нурлыбай Шиндаулет. Бейсенбек Айдана. Макабал Тыляубек. Өтегенов Колканат. Сандыбеков Нурбек. Алиева Каламкас. Багдавлетулы Ибрагим. Очербат Макзаржав. Кашкынбай Нуржан. Русланова Джульетта. Мадиев Айдос. Исматилаев Шохзот. Кудайберген Ердаулет. Мадинова Гулистан. Смогулова Алла. Сагалбаева Юлия. Камзаева Сымбат. Щетинова Алтынай. Денис Даулет. Иумас Сумия. Хуандых Шырайлы. Абуов Мурат. Кабимулаева Айгерим. Абдикаримова Назирке. Баубекова Дана. Бейсембе Амина. Мурадова Фатима. Масанова Мадина. Колкабаева Айдана. Абдиганиева Айнур. Смогулова Карина. Казым Акмарал. Кенжибаева Мадина. Амангельдинов Жандос. Раисова Айгерим. Саренова Гульнас. Абугалиева Айгерим. Шамилова Динара. Сулеймен Мадияр. Самен Аяон. Биахметова Назирке. Язбусынова Диана. Ажибек Маржан. Рыстанбек Аем. Дамирова Куляш. Куденова Шинар. Шамран Бахыт. Байжанова Жолдызай. Рахимова Гюзель. Джумагалиева Аружан. Сейтова Салтанат. Ербол Нураим. Курманбекова Гульдары. Бюйкай Мустафа. Багдавлет Акнар. Салимжанова Ботакөз. Нурсултан Менкебану. Алжанов Ален. Яркан Дина. Мурат Сымбат.
Макулова Айгерим, Османова Камила, Гильбаева Көркемай, Жақсылық Мөлдір, Ертас Айгерим, Хасанова Айнур, Сері Ботакөз, Тажибаева Айша, Әшім Алтынай, Абдрахманов Ильяс, Ахмеджанова Эвелина, Оспанбекова Мөлдір, Успеков Алибек, Эмирова Рухия, Куанышбаева Акбота, Сейпулаева Жазира, Сапаралы Әсель, Алпуатов Нұрсултан, Азатбек Шарапат, Аманжол Нурлыбек, Дургун Зехра Нур Эсма, Аталган Зехра, Рызбек Абудастан, Үзгезиджи Асым, Гүр Эрхан Эмре, Капуан Халид Энес, Айдур Сафа, Ханатова Асем, Сейит Асия, Табышева Жолдыз, Таймасова Айдана, Ерланова Сауле, Әбен Жанна, Туракулова Диофрус, Новарова Хабуба, Ондашева Жадыра, Бекпай Ардак, Сыргабекова Самал, Маметхан Синье, Свириденко Алена, Халабай Мира, Умерзак Рахым, Маманов Серикжан, Серголой Мялике, Турысбекова Шырын, Жансултан Гайни Жамал, Аманжолова Маржан, Байсултан Назырке, Уралбеков Аян, Кайымбек Жанбута, Есенбек Енлік, Женедель Акнур, Ермек қызы Айерке, Бейсенбай қызы Жансая, Туран Сабина, Касымғалиева Перезат, Бейсенхан Самал, Калибек Жайдар, Қадыржанова Сымбат, Сейткендерова Толқын, Шинадель Жибек, Нуар Акерке, Акпанбет Акнур, Рахметуа Ардак, Аманқул Сандғаш, Махасбеков Нур, Асылханов Хаумжан, Кабдулахатова Жансая, Каньязов Шразадин, Тильдабаева Нурсауле,
Кулебаева Гульсая, Нурлан Мируэрт, Жанболатова Сайора. Dear graduates, teachers, parents and staff who made these 4 years everything that they were. If we look back to the year 2016, we see us, only high school graduates who didn't know what is awaiting them but still entering adulthood. Every of us was full of expectations, goals and aspirations to learn and perceive. I hope your current results meet all your previous dreams and goals. These 4 years were not easy ones, but still precious ones, full of sorrows and joys, sleepless nights before exams, pleasant moments with teachers and classmates. I'm gratified that all of us are here now, at that exact moment that we could make through it. I would like to thank our instructors who were full of energy and desire to share and explain their knowledge, to give advice, and also for being fair to everyone. They taught us to face difficulties and to solve problems ourselves. Thanks to all the university staff for creation of conditions in order for us to study without barriers. Thanks to parents, friends and fellows who helped and supported each of us. In conclusion, I want to quote the words of Eleanor Roosevelt. The future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Today is a milestone. It shows how far you've come and what you've achieved. Keep learning, keep striving, keep questioning, and keep venturing on through your journey. Congratulations to all of us. Stay safe and be healthy. Thank you. Жамалбеков Уразкелді, Маханов Мадияр, Жаубасарова Аружан, Калдыбек Тимур, Умирсерикова Камила, Аскар Айзада, Маратова Алтынай, Таубалды Дамир, Иманхазы Мағжан, Хуан Арғын, Нурлаева Жанат, Нурланов Алмаз, Сайлаубай Алишер, Туран Асылхан, Избергенов Алихан, Башпай Ернур, Бейсеев Аблайхан, Омарова Галхар, Иманбаев Таир, Машпиев Нуржан, Куандыкова Айзада, Хаскатай Айбар, Канлабай Бекарыс, Султанбек Бекайдар, Марипбеков Санжар, Жаппай Дастан, Алибекова Шерхан, Сандыбай Асель, Ташкин Санжар, Сарман Берег, Кемелбек Бексултан, Тажмаханбет Жолдос, Какимова Айзада, Бекбасынова Камила, Совет Айбар, Науканов Алдияр, Искендер Адиль, Өмірзак Сүндетали, Менлибай Ислам, Масимханов Алдияр,
Мурат Елнар. Абелькасым Акерке. Балтабай Нурсултан. Улыбаев Аскар. Макамбаев Элдор. Анифияев Нурдолет. Рызбек Бекарыс. Букенова Айгерим. Атиген Фатима. Абдулла Мадияр. Шагиев Алишер. Байжан Сабина. Толегенова Асылай. Жамалбек Яламан. Майланов Адильбек. Сеитов Мирас. Курманов Тимур. Төленбекова Сандугаш. Задагиреева Айнара. Сантай Жанибек. Каирбеков Айбек. Сайлал Тимирхан. Кыпбагамбетова Жазира. Сюйлемен Алихан. Байтурсынбек Темирлан. Мусаева Даяна. Буладжан Талгар. Жубанова Диана. Жолдыхайрова Данагуль. Егизгарин Жалгаз. Туякбаев Мекен. Ашербеков Абулайхан. Исинаманов Батырбек. Кайрат Жарас. Еспенбет Энуар. Төрехан Лаура. Беляов Ануар. Едилова Аружан. Кошкенбаев Рауан. Сулейменов Дархан. Омарбекова Аружан. Диас Амин. Доскул Дархан. Амангелді Казбек. Нурланбек Толгын. Кузимбаев Максат. Сарсенов Нурсултан. Коч Инженур. Турсын Аскар. Кайыргали Яламан. Мажит Адиль. Адильбек Олжабек. Абдегали Алибек. Жиимбай Нурсултан. Толео Кадыр Нурасол. Кутумбеков Мадияр. Айджан Музафар. Уразалиева Бибижан. Икаев Айбар. Аханова Багдина. Кушкалиева Айжан. Муслим Аминула. Шагирбай Сандугаш. Умербеков Баглан. Сыздык Ержан. Сатынбаев Дархан. Тяжебаев Абулайхан. Советбек Жансая. Жанызбек Улбеке. Рызбек Бейбарыс.
Темиршот Асия. Жынғылбай Аружан. Сәкен Әдлет. Бакберген Досжан. Болат Шапарғат. Шайкенов Темирлан. Дуйсенова Аула. Төнке Динара. Абдиназаров Мухит. Жайлау Нагима. Дарибай Курман. Азимхан Алмаз. Алдекен Бекнур. Сулейменова Айгерим. Турсун Маматов Бекзот. Жандос Акбота. Дастанбекулы Диас. Демеев Даулет. Жанбарбай Жанадель. Ездаулет Ерсултан. Бекзатулы Мадияр. Айджан Баян. Усманова Айсель. Амиржанов Алтынбек. Сулейменова Айгерим. Омар Абулай. Сансыбаев Ислам. Рахымжан Толғанай. Құрметтолы Барак. Распаев Аслан. Камар Бекаем. Серибай Асем. Сыздыкбаев Махмуд. Кетибай Айдана. Асылжанов Жандос. Абулкаиров Марат. Саинов Улугбек. Советбеков Мади. Телеубаева Камила. Мухаммед Калей Еркебулан. Юсупова Арайлан. Урман-Али Нуржан. Капаева Мирверт. Куралсынов Дарын. Лес Куанаш. Жахан Таншолпан. Абдусат Торзода Ормон. Тойғынбеков Елжан. Абделькаков Еркебулан. Сайдазимова Азиза. Кабдулхан Бейхан. Толебаева Асель. Серикова Карина. Толебаев Баглан. Абелькас Асланбек. Оразова Анель. Айтказинов Мирас. Пан Данил. Сапархали Наурзбай. Ермек Санжар. Акберді Өткелбай. Мендешев Айболат. Уразбаев Жасулан. Исмагулов Нурбек. Абсатов Мирман. Боронкулов Арыстан. Бөлікбаева Анель. Шадибек Айбек. Тлебалды Жанара.
Бейсегул Куат, Көшімбай Аясем, Рашид Агибай, Тукинбаев Нурлан, Житенов Рауан, Шокбасов Амир, Айсин Ануар, Аткиев Канат, Юрченко Сабина, Ягинбаев Дамир, Бабаханов Нажмедин, Бодбаева Ажар, Абелькасым Жалғасхан, Кабиров Зоирджон, Кудабаев Тимирлан, Абылайхан Әділетхан, Аманқұл Еркебулан, Базипов Нуршат, Тургенбаева Мадина, Мухаммедқали Аем, Куандык Батырбек, Алпыспай Жансая, Максатұлы Рауан, Паринбек Елмұқалмас, Хасабулатов Улан, Аспандияр Шаншархан, Раулев Ельдар, Аккасин Асель, Алим Санжар, Уразгалиева Кербес, Иманхазы Нурсулу, Талипова Тахмина, Орынбасар Шыңғыз, Ахан Абылайхан, Тәжімбетов Эльнур, Раскулов Саят, Хуат Есхат, Алмагамбетов Даулет, Муканова Гаухар, Нурумжанов Абылайхан, Есеркегенова Гульнур, Камбар Ернар, Калыков Абай, Ахметова Саягуль, Смағул Оспан, Әнесбай Мухтар, Күшенчерикова Дина, Насибулина Наргиза, Қадал Айбар, Колтубаев Аслан, Аманжол қызы Жұлдыз, Акмурат Олжан, Шанабек Жунисали, Назарова Гульнур, Салимжанова Асель, Шаймерден Нурсултан, Балигенова Диана, Сыздыкова Сабина, Килакин Айдана, Тайжан Гульбану, Шукубасова Айнур, Нагыпбек Женисбек, Әшік Ерканат, Қуаныш Ғазиз, Байжумарт Нысанбек, Марксов Тимирлан, Райханова Гульсауле, Абуова Альбина, Мантай Дарын, Абулғажиева Еркежан,
Аубилов Нурмухамед. Турсынбек Газиз. Ергеш Данияр. Халыбек Назерке. Алиева Салтанат. Муратбаева Нурбиби. Махашева Айша. Кенжебек Халима. Женис Сындар. Ахметова Жания. Төре Ахмет Арайлам. Ендибай Мируэрт. Болашақ шақырған жігерлі жастармыз, халықтар достығын ойлаған. Жалынды жүрекпен, ағадал ниетпен, білімнен қаруан сайлаған. Біз ортақ іздеу шаңырақ, қазақтың төрінен табылған. Білім мен тәрбие ұштасып, барады қадамын ықпасып. Атына заты сай заманмен теңескен, көтеріп сәулетті ғимарат. Ұлағат ұстаз бен шәкірті тең өскен, жаңаша көзқарас жинап ап. Біз ортақ іздеу шаңырақ, қазақтың төрінен табылған. Білім мен тәрбие ұштасып, барады қадамын ықпасып. Біз ортақ іздеу шаңырақ, қазақтың төрінен табылған. Білім мен тәрбие ұштасып, барады қадамын ықпасып. Біз ортақ іздеу шаңырақ, қазақтың төрінен табылған. Білім мен тәрбие ұштасып, барады қадамын ықпасып.